シートベルトはすごい大事で、シートベルトさえしとけば、なんかいろいろ相手に動かれても、ある程度コントロールができますね。で、シートベルトの作り方は、そう、シートベルト、そう、ちょっと手がって、this shoulder side, this armpit side, okay? 肩の側と脇の側があって、こうやってシートベルトしてください。Okay? Don't grab like this. Okay? Grab your wrist. 自分の手首を持つ。で、how to pressure. これはどうやってプレッシャーかけるかっていうと、squeeze my elbow like this. Okay? Don't like pulling. Okay? あんま引っ張る感覚じゃなくて、なんかこう、my wrist to his chest. Okay? 自分の手首が胸のところにあるように。で、じゃあ壁に戻ってもらって、ここからですね、シートベルト、okay? 作ります。で、最初のバックテイクのやり方ね。So number one, I use like front roll, but shoulder in. 前転するんですけど、肩入れる前転ね。To his head. 頭にこう肩入れて。Same time, my knee on the ground. こう。Hook. I hook. Both sides. I get the 4 point. Okay? Don't forget. So don't cross here. It's no point. And it's danger. Is like submit my ankle. Okay? It's very painful. Okay? これちょっと痛い。足クロスしちゃうとポイント入らない上に、こう、足決められちゃうのがあるんで、危ない。ちゃんとフック、2つフック、ここに入れてください。で、ここからシートベルトして、肩入れて、前回りみたい。フックして。Important thing, my seat belt, same place. Okay, whole time. このシートベルトが動かないことですね。同じところにずっといることが大事。なんでかっていうと、why? Because when I front roll, if my seat belt moves, it's no pressure. Okay, I mean, so now chest. Okay, when I roll, if my clutch and his armpit is very weak, okay, I can't pressure to him. これもう動いちゃってるから、now I pull in, but too hard to hook, and he faced me. これ相手に乗って、he can get side control. It's very bad. これはすごい良くない状態になっちゃうから、so I should keep here, then I roll. It's very like beautiful. It's good. Okay? まあこれ綺麗にできれば合ってると思ってくれて大丈夫です。Before I roll. But number 2, I step over this leg to here and like side roll. 横に回る感じ。ここからこの足をここに入れてこう持ってきてフックしてこうね。So look, I make shoe and this is choke hand. Okay, choke hand. So when he here, he can escape easier. Okay, if I do that, but わかるですけど、こう足出して、yes, like this. I can't choke him. Okay? But same thing, his right side is like step over, but I keep choke. Okay? Don't forget. これ締めの手の方に倒れていれば相手逃げられても締めて続けれるけど、締
締めの手じゃない方に相手倒れてると締めはもうエスケープされちゃうんで、これ絶対忘れないで。いつもどっちに倒れてくれるか分かんないです、相手が。でも常にこう締めの方に倒すようにしてください。これでここからシートベルトして、same thing、keep pressure、同じフットプレッシャーしたままここにステップして、フックして、bring this side、okay？ もう一回、反対だったらで、バックをキュン、スイッチしてからこっちの足をここに持ってきて、フックして締めの手の方に相手倒す。アキャッチョーク。ここからもう数丁分で最後もう一回見せます。それで I really use this one to fast. Okay? Now I explain. So slow. I really use that. From here, boom, like this. Okay?